Jadi 2005 ini tersebaran. Sehingga secara langsung mengatakan bahwa memang ndeqman bersatu di dalam hal ini. Masih setengah-setengah angen. Wah, yang saq mati saudara kita di Palestina baru teribut malik. Lemaq engkahan sepian malik lo belian. Lemaq ribut 10.000 dengan mati malik. Meno doang. Arti kita menunggu orang mati dulu baru bertindak di dalam hal nike. Betemilih secara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiban wasi'an fid dini wad dunya wal akhirah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Amin. Para jamaah laki bini yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, marilah kita sama-sama mengucapkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bersalam kepada Rasulullah dengan ucapan Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Nggih, sebelum tiang melanjutkan pembahasan minggu lalu, tiang akan membahas yang lagi viral, yang lagi hits tentang fatwa MUI, sogol peraturan MUI nomor 83 tahun 2023, tahun sogol tanggal 10 saq uiq, mangkin tanggal 16, tentang keharaman membeli produk atau barang yang hasilnya atau saq ipin produk mendukung Israel. Mendukung Israel. Muq barang-barang saq teharaman nike penoq eleq kehidupan, kereng tebeli, kereng tekadun eleq keseharian tiang pelungguh. Mule jaq kanggo tesebut merek, lalu laguq mun mangkin jauh araq kamera ni laun teboyaq telanjut tindang berkah. Kin ye bahas berembe solusi saq lebih jaq bareh pitean diriq napi merek saq kereng-kereng, muq pro Israel atau mendukung Israel. Fatwa MUI sampun sogol haram. Mun eleq Situbondo sogol edaran khusus untuk warung saq pondok ngipin. Mun eleq-eleq duah bagian Jawa, Madura jaq, wah, tidak dijual karena berdasarkan fatwa MUI. Mele tebing contoh sekeq doang. Sabun misal. Sabun Lifebuoy. Nah, sebut payu. Sabun Lifebuoy. Apa endah, ha? Ai, pun bareh baca, sekeq-sekeq memilih ja. Apa? Pepsodent. Nah, Pepsodent. Te araq tu kios. Kios araq Pepsodent. Royco, macam. Nah, mangkin bagaimana cara kita menyikapi, berembe enta teaq sikapi fatwa MUI semacam nike? Soal tiang jelo napi lalu beli pempes muq mere ken miris. Muq langsung tekene si Mia onyah. Ya, haram. Kembe lalu beli nah. Jadi, ye penoq wah tenaon doang kene haram-haram laguq separo ndeq naon produk kan. Wah kene haram-haram din bau bahasa Inggris sekediq memparan. Niki. Penting. Penting teaq sikapi mangkin. Sebagai informasi, satu bulan terakhir nike, menurut data, penjualan sebagian produk-produk yang pro Israel atau saq ngedukung Israel nike entun 2,71%. Antare 2 sampai 8 sampai 10%. Ye engkah kisaran bau entun. Setelah kejadian serangan yang terjadi di Israel Palestina nike, 2,7%, anggap 3% lah, atau rata-rata misal 5%. Mun 5% nike eleq kepeng perusahaan besar kan, besar sekali 5%. Nah, menerekengan ni aja wah triliunan kalau karena omsetnya besar. Sehingga pertanyaan mangkin sebenarnya seberapa berpengaruh mun teselapuq misal menghindari membeli barang seperti nike. Berembe pengaruh nujuk Israel? Nike kan harus jelas nike. Kedua, berembe pengaruh neleq perekonomian Indonesia. Soalan secara buka secara luas, penoq dengan Islam begawean eleq pabrik-pabrik beleq. Misal eleq pasta gigi, Pepsodent misal. Kan dengan Islam doang kebanyakan jari karyawan. Bos nyampe jaga eleq. Nah, mangkin sehingga cara menyikapi nike harus benar-benar dengan hati nurani lah, nggih, hati nurani. Mana secara fikih, mun secara fikih jaq, kalau kita bermentransaksikan barang yang sudah diketahui antekadu ojok barang-barang saq ndeq solah, maka hukumnya juga ndeq kanggo. Soal maraq ruen dengan saq ngenulung, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ndeq kanggo saling tulung menulung dalam hal keburukan. Ndeq kanggo. Terus, seberapa besar pengaruhan mangkin ojok luah, ojok luah atau saq eleq duah juluq, baruq saq ojok dalem. Pengaruh saq ojok negare duah perlu diketahui, boikot atau pelarangan jual beli nike tahun 2005 eleqan. Tahun 2005 eleqan tesugulang. Laguq kan ie setenge-setenge angen te sebenerne. Setenge-setenge angen te. Redup ruen perang, malik te lalo belian. Meno doang. Sehingga tahun 2020, 2020 sekeq, tahun 2022 terus meningkat pengiriman barang eleq Israel, eleq barang produk-produk Israel ojok Indonesia. Nike berdasarkan tiang berajah ke juluq nike. Buka ruen saq website-website saq terpercaya, berembe berapa persen pengiriman, berapa juta dolar pengiriman. 2020, 2020 sekeq, 2022 meningkat terus, siri penoq, siri penoq, siri penoq barang saq laku eleq Indonesia. Jadi 2005 eleq tesebaran. Sehingga secara langsung mengatakan bahwa memang ndeqman bersatu di dalam hal ini. Masih setengah-setengah angen te. Wah, yen saq mati saudara kita di Palestina, baruq teribut malik. Lemaq engkahan, sepian, malik lo belian. Lemaq ribut 10.000 dengan mati, malik. Meno doang. Arti kita menunggu orang mati dulu baru bertindak. Di dalam hal nike, metemele secara jelas untuk menyikapi nike. Badeq ke jaq mute bersatu, eleq Indonesia, nike seluruh dunia taoqan pelarangan nike, nggih. Ndeq neleq gobok te doang, ndeq neleq Indonesia doang, seluruh dunia taoqan pelarangan nike. Badeq jaq mun selapuq bersatu jengkah, badeq araq isine, paling tidak berkurang isine beli-beli senjata atau isine miaq-miaq senjata. Karena memang rata-rata besar penghasilannya leq nike. Nah, sehingga harus tebagi jari dua, araq upaya diplomasi, upaya diplomasi nike pemerintah wah ipin negosiasi berembe entan aden saq damai, terus araq upaya kemanusiaan. Upaya kemanusiaan nike tiang pelungguh ya jari ipin kewajiban, ipin tugas berembe entan saq membantu. Bisa tat membantu. Nah, jadi mute bersatu jaq lumayan beleq pengaruh, lumayan ape enangan. Lumayan ape enangan. Betul ndeq bel. Nah, terus saq kedue, berembe sebenar status produk-produk saq nike. Produk-produk atau barang-barang saq kereng tebeli nike, apakah ndeqne bau tegentiq atau bau tegentiq siq barang lainan? Sehingga kan nike pengaruh ojok perekonomian Indonesia. Misal pemerintah ndeqn bani ngeharaman total, takut tan laun dengan saq mata pencaharian atau ie toq pegawean neleq jual-jual barang-barang nike, mu berembe. Sehingga kan apakah ini satu-satunya barang atau ada barang lain? Mun araq barang lain kan ndeqn berpengaruh ojok perekonomian Indonesia, cuma berpindah saq awal tebeli odol saq eni, pindah ojok odol saq eni, kan tetep perekonomian ngalir. Tetep kan, ndeqne bau sampai, terus secara paling solahan mangkin, sebener nggih, sebener. Ite saq ojok, ite saq dengan gobok nike mojok warung, terkadang ndeq kenal barang laguq isiq kereng teserioqan. Ie nampun belin, atau wah dengan toaq laeq ie mun beli, ite ie mun beli malik. Nah, seande ndeq naraq eleq warung, kan beli saq barang lainan. Aku ya pokok harus sen eni. Ndeq. Cuma ie araq atau ie kereng teserioq. Mun ndeq naraq no kan baut beli hal lainan sebenar. Maraq sampo. Misal maraq sampo napi, misal Sunsilk. Misal. Ndeq tuah saq ite harus sampo ni, harus sampo ni. Ndeq tuah. Soal ie tersedia. Sehingga cara saq paling bagus untuk saat ini sebenarnya adalah pemerintah, sebatas usul pemerintah, memang kalau memang serius dalam menangani hal ini, berarti ojok perusahaan-perusahaan lain langsung. Mun ojok-ojok masyarakat dengan ie araq eleq juluan. Ie mun beli. Mun maraq-maraq ite ndeq putih, Royco, mun beli Royco, araq. Padahal Royco masih termasuk. Nah, maraq nike. Terus saq kedue, caren, caren nggih, caren. Maraq eleq Situbondo misal. Ustaz, kan wah tebe modal beli barang nike, mut ndeq jual berembe ke bangkrut te. Wah stok pire gudang misal toko beli, mun mbe leq kebekian. Kan ie pertanyaan. Rugi misal suruq, misal hai ketua natun misal suruq. Aduh, modal long pire. Akhir kan. Laguq mun secara nurani, mun secara nurani jaq enggaq nat peleq, aro ite masih terugi kepeng dengan telang nyawe, dengan telang macem. Gara-gara saq itu. Laguq kan lain ndeq naon separuh memang ndeq naon. Laguq mangkin care nun maraq Situbondo, peraturan untuk pesantren nike tidak boleh membeli lagi atau memesan lagi. Berarti kan leq penjual, leq ente set, tebatasi. Ndeq pesen malik barang-barang saq maraq nike, sehingge santri kan ndeq ne beli malik. 25.000 santri ndeq ne beli malik, soalne wah ndeq naraq barang. Nah, nike secara, ye, care saq paling efektif, paling becat. Tesetop leq pedagang atau pemesen. Mene masih tekoloq leq rak, beli doang wae-wae mane-mane. Nah, sehingge dilarang mengorder atau memesan lagi. Tesuruq sembih setokan juluq. Nah, nike penting. Tesuruq sembih setokan juluq. Terus mun eleq pakar-pakar ekonomi nike jaq, ye, araq saq setuju, araq saq ndeq setuju. Apakah ini akan efektif atau tidak? Apakah ini ye solah solusi atau ye ndeq? Sehingge masih sulit menghindar, laguq insyaallah mun ite jaq ndeq saq sulit laloq menghindar. Soal ndeq ketergantungan leq barang-barang nike. Mun leq kote-kote beleq silaq, sangat ketergantungan terhadap barang-barang, misal makanan, makanan pizza, misal nike. Tergantungan sekali, mun ite kan ndeq tuah rasaq. Tempat buyen doang. Atau barang-barang saq kareng tebeli ndeq tergantungan sebenarne, masih tao beli saq lain. Terus dampak bagus senike, sugul fatwa MUI, ye tao temulai sadar, ye tetekembangan produk asli Indonesia atau produk lokal. Jari dengan-dengan saq bejual berusahe dalam hal ini dengan Indonesia ipin baun meningkat penjualan gara-gara mengambil pilihan itu. Nah, ya ampun. Semut kompak sebenarnya, kemut kompak jaq. Nah, dan secara konsisten. Adeq ndeq setenge-setenge, lemaq malik, lemaq malik, lemaq malik. Antih pire ribu juluq mate, nampe te ribut malik. Kamu kebace 2005. 2005. Nah, nike untuk kajian produk yang pro Israel. Nah, tugas tiang pelungguh mangkin at yakinan diriq, muq bareh dateng bale, muq boyaqan, suruq sai saq boyaq, boyaqan, tebaing ke, embe jaq tekene produk Israel. Soal produk ndeq selapuq ndukung Israel masih. Araq saq sebagian yang sudah dipastikan, yang sudah dikeluarkan, tesugulan ni daftar-daftar yang terafiliasi atau yang sudah dinyatakan mendukung ke Israel. Ye, baut andek diriq sekediq. Nggih. Nike masih mun ini 12 November, tante sugulan, eleq untuk tidak mengorder produk yang mendukung Israel seperti Coca-Cola, Sprite, Unilever, Nestle, kepenoq. Mengganti produk yang tidak diorder lagi seperti Pepsodent ke Ciptadent. Wah, tebeng pilihan-pilihan. Ternyata setelah kita cek, pilihannya jauh lebih besar eleq yang di luar, yang pro Israel. Penoqan ternyata barang saq pilihan ketimbang saq tesetop sekeq laguq 10 muncul pilihan temalik. Ndeq tesusah lah kire-kire. Araq eleq pelungguh harus besabun Lifebuoy, ndaraq kan? Pokok saq berambu sekediq doang. Itu penting nggih. Oke. Laguq penoq masih ngeluh. Pedagang-pedagang kodeq ye ngeluh ternyata. Dengan gambaran tadi, wah kedung beli barang, kepeng modal enggak ngun poter misal. Nah, sembih, suruq sembih produk kan juluq. penting kedua kali hindari membeli itu. Nah, nggih. Nah, ye bareh diskusian napi saq si megenti Royco misal. Aro laguq mun inaq-inaq niki jaya penter meriap, dakaq ndeq kadu no tetep maiq. Nggih, lanjut nggih. Wa alaika bihamli kulli man laka alaihi wilayatun min waladin wa zaujatin wa mamlukin ala fi'lis shalawatil maktubati. Nah, ini wah telaiq bace judul doang ni. Bahwa seseorang yang memiliki wilayah, memiliki wilayah min waladin, anak, wa zaujatin, seninen, wa mamlukin, dan bawahan, budak-budakan, berkewajiban napi ala fi'lis shalawatil maktubati, untuk menjaga solat-solat orang yang ada di wilayah kita, di bawah kekuasaan kita. Nah, nike anak, senine, kance sai-sai. Fa inimtana'a ahadun min haula'i min fi'liha fa alaika biwa'zi wa takhwifihi. Araq sopoq ulama bebase, mun araq eleq keluarge sekeq doang, ndeq sembahyang, maka hilang keberkahan di dalam rumah itu. Telang keberkahan mun araq sekeq ndeq sembahyang. Mangkin nike care-care ente, care keras ente atasi. Fa inimtana'a ahadun min haula'i min fi'liha fa alaika biwa'zihi wa takhwifihi. Mun araq bijet atau araq saq eleq kekuasaan, nggih, enggan atau ndeq mele, ndeq mele tesuruq. Fa alaika biwa'zihi wa takhwifihi. Bau ancaman, bau petakutkan. Napi saq ruen, kan dengan hal bawahan te nike ite tan tergantung maraq anak te. Ite tan tergantung anak te. Bau teancam. Kenapa? Bau teancam, bau takut-takuti. Kenapa? Karena memang mereka bergantung kepada kita. Ite taoq kunci. Bau ancam. Ndeq melondo-londo laloq mun dalam masalah nike. Pecat motor, misal. Pecat HP, ya. Misal mun masih bau tepecat. Laguq bukan tiang pelungguh saq jari dengan toaq, ye naon sifat bije jari ente. Karena keni mun tekerasan, kerasan malik. Oh, lainan care. Ndeq kabur laun. Side doang susah malik. Akhir harus tapi mut kenal bije jari ente. Laguq tebe ente diperbolehkan, maksud tiang nggih, tebe care-care saq lebih keras sekediq. Lebih keras. Ndeq telondo, ndeq, apalagi sampai memanjakan. Fa in tamarrada au asarra ala tarki fa alaika bidarbihi wa ta'nifihi. Nah, niki wah keras niki. Mun tetep bae ndeq mele, bahkan terus menerus ndeq wah gawe sembahyang, langsung bau ngempukan, bau empuk. Terus saq keteluan, memang nie ndeqen berangen gaweqan, muq monyaru ndeqen berangen gaweqan, bimuqata'atihi wa mudabaratihi, cuekan. Cuekan atau bahkan di sini disuruh menghindari. Tesuruq hindari. Kembeqan, fa inna tarikas sholati syaitanun ba'idun an rahmatillah. Karena orang yang meninggalkan sholat itu syaitanun, setan, ba'idun, yang jauh, an rahmatillahi ta'ala, dari rahmat Allah. Nah, jari naraq pire nike, pire care muqata'ah, mut cuekanan. Nah, laguq bingung ke masih tiang nike, nampek boyaqan malik. Mun senine te misal. Mun senine ndeq sembahyang. Cuekan. Cuekan, susah doang masih. Soalan nggih, nike termasuk keras care nike. Imam Abu Hanifah mengatakan orang yang meninggalkan satu kali sholat dengan sengaja dihukumi kafir. Kafir hukuman. Berarti mun araq seninet, mun tetirut Imam Abu Hanifah, araq seninet ndeq sembahyang, langsung tertalak secara otomatis, beseang otomatis, dan kafir. Ye dampak nike mun keras. Terus araq Imam Syafi'i saq kedue, napa kena? Imam Abu Hanifah nike araq percakapan. Imam Abu Hanifah mun tetu dengan ndeq sembahyang sekali kafir, berembe tanah taubat kira-kira? Harus sembahyang malik. Oh, ni ndeq jelas berarti niki. Kurang dalil. Sehingga mun Imam Syafi'i, selama mun Imam Syafi'i baruq kena kafir, ndeq sembahyang, sadar ndeq sembahyang, mun ingkari ni leq angen ndeq wajib sembahyang, baruq kafir mun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Mun ndeq sembahyang, laguq sadar tentang dose te, besalaq idap te, nah, nike dose beleq doang. Ndeqman termasuk kafir. Terus maraq saq oneq, sebenar dakwah saq maraq nike harus sesuai objek, harus sesuai taoq. Embe waye saq cuekan, embe waye saq rangkul. Ndeq selapuq dengan tecuekan mun enget diriq. Mun bahkan araq sopoq dengan men tecuekan, siriq. Misal bijen wah ye entanen, men tecuekan, mu cuekan nie misal. Nah, memang harus pintar untuk mencari cara nike. Ini sebatas sehingga mau kepahami nike, musannif atau pengarang kitab ngoloq solusi maraq nike hanya untuk, napi aran nike, mencontohkan beberapa cara yang baik. Mau tepindah ojok dengan bajang malik. Mau tepindah ojok dengan bajang misal. Datang bale tecuekan siq inaq amaq gara-gara ndeqn sembahyang misal. Mau lalon sogol leq bale, ndeqn araq api piran mauq pencerahan jarian. Ndeqn araq tu duah ndeqne mauq aran batur doang kancen. Seharusne wayene oleq leq pergaulan saq bebas, oleq jok balen, tu tane mauq nasehat misal. Laguq ternyate mucuekan tu. Misal teterut ni, cuekan ndeq sembahyang, mucuekan. Jarin tu bale ndeq mauq nasehat, tu dengan duah ndeq mauq nasehat. Lepas kendali jari. Nah, sehingga harus tepenter memilih cara, harus penter memilih cara dalam hal ini, cara berdakwah. Cara berdakwah. Misal mut araq dait te bajang mabuk-mabukan, misal mabuk-mabukan. Anjuk majelis taklim ndeq nasemel lalu pengajian. Tu balen tesiliq diriq, tesiliq-siliq terus. Mu kira-kira piran mauq siraman rohani nike. Berarti kan solusi harus araq pendakwah, penceramah saq bau tame ojok daerah nie. Adin araq bau iraq nie. Ye, nah, itu yang kita kekurangan. Mut dait dengan maraq nike kan langsung te maraq unin sai ustaz yang sudah melakukan survei nike. Kembeqen masjid-masjid kosong. Oh, ya, ni terus kembeqen mu araq preman-preman leq terminal-terminal bis sin ketuan, araq saq leq mall sin ketuan, men keliling-keliling survei. Kembeq ndeq juk masjid? Ye nin bejawab preman no, leq masjid penoq dengan sombong. Ndeq wah tesenyumah, men taoq diriq betatuq badeq, betatuq dengan. Men juk masjid ndeq naraq dengan sapaq. Sombong doang, pengurus sombong, jamaah sombong. Dateng ke juk terminal, sekeq kupi bau kance 10 dengan, mauq tersenyum bahagia. Akhir meno jari perbandingan. Tu masjid lain, ndeq tekewaq. Oh, tesebengan doang. Yang pelungguh bae memdait dengan mute jujur, dait teman angkin dengan besemir, dengan besengkang. Ndeq mah tao senyuman. Bajang, dia mulai. Em tao, langsung terus lain sebengem. Nah, akhirnya memang tiang pelungguh jan ndeq cocok memang juk niki. Tiang dong ndeq cocok. Khawatir kita yang terbawa. Misal bije jari saq santri, beduin batur tele. Ndeq bingen tetu. Karena memang dia belum cocok untuk Takut dia yang terbawa. Memang harus ada orang-orang yang khusus. Nah, sehingga caren untuk tiang pelungguh, caren orang itu akan nurut ke kita, mut ebeng ketergantungan ojok diri. Semakin banyak jasa yang kita berikan kepada orang itu, dengan nike cepet beca tenurut jok kita. Contoh saq paling berhasil mangkin araq aran Gus Miftah, araq aran Habib Ja'far. Gus Miftah nike jaq ndeq nili masjid wah taoqn. Tu kafe-kafe doang taoqn aran Gus Miftah. Laguq berhasil kan. Dengan saq nine-nine jual diri engkan nangis. Menenget, napi menenget. Wah penoq jasa, akhir ketergantungan jok Gus Miftah. Setiap kata yang diberikan bau nenget diri. Ini penting. Laguq coba serioq ruen Gus Miftah penampilan. Ndeqn besongkoq, gondrong, kacamata, berejin, besepatu. Sesuai kance objek kan. Meni entan besongkoq putiq tame jok ketu dong. Itu tetusir. Nah, akhirnya memang harus sesuai care-care dakwah niki. Termasuk misal dari Pak Kadus mungkin. Bagaimana cara kita mengumpulkan anak-anak muda ni, ada yang supaya dia lebih nikmat dalam obrolan-obrolan, tongkrongan-tongkrongan yang sederhana. Laguq alhamdulillah, misal ngayuk jok Pak Kadus misal lah, pire bajang-bajang tu ngupi-ngupi oh sopoq malem ketimbang tu duah taun bejagaan. Nah, seperti itu. Itu sebagai solusi. Ndeq samara oneq no. Lebih nyaman mereka di tempat itu karena memang perasaan ada yang sombong doang. Nah, kanak bajang-bajang saq eleq mall enggaq teketuan, kembeq penoqan eleq mall, ndeq entai jok masjid, aroq tu masjid ye panas, te mall ye telih AC no. Ayo banyak-banyak seperti ini. Mau nggak mau at sadarin doang. Memang ye tetu kan, ye tetu kurang. Nah, dakaq sa berembe-rembe entah tercinta Islam, misal laguq at sadari betul memang masjid ye sepi. Penoqan eleq dua. At sadari atau tidak. Dengan saq sepi ni mangkin kan dengan saq bajang di naraq mu, sedangkan ha bajang ni ye jari toaq lemaq. Mu sai ye isi ya. Saq toaq-toaq nani misal wah bejulu, bebelen. Akhir mau nggak mau, bah harus tepite care memang bareng-bareng berembe entan dengan bajang, dendeq sa jauh. Dendeq sa jauh. Nah. Jadi saq keras maraq baruq ni tesuruh cuekan, tesuruh belakangin, bah, berarti suruh cuekan, wah, dendeq rungun malik, misal maraq nike. Mun dengan tulen-tulen laguq kan beresiko, keluarga dia doang nike. Tahrumu muwalatuhu wa tajibu mu'adatuhu. Ah, ini malah siri keras niki. Wa tajibu mu'adatuhu, dan haram, dan wajib memusuhinya. Ah, niki siri bermasalah sebenarnya. Laguq niki pengarang kitab enggak melen base sebenarnya niki, nggih. Dendeq sampai sembahyang saq jari kunci nike eat sie-siean. Sehingga wajib musuhin. Memusuhinya, ha, nike harus tepikiran. Ndeq temusuhi secara maraq ite. Nah. Nggih. Nah, terus, al-ahdul ladzi bainana wa bainahum as-salatu faman taraka faqad asyraka. Nah, niki saoneq sampean. Araq hadis Nabi memang, araq hadis Nabi, sai saq tinggalan sembahyang maka dia akan musyrik. Faqad kafara, dan dia akan kafir. Hadis Nabi. Imam Abu Hanifah ye mun kadu sehingga kafir langsung. Hadis nike. Mun Imam Syafi'i mun maknain juluq. Berembe wayen saq kafir, ternyata wayen saq ingkar leq dalem angen. Ndeq nakuq sebagai kewajiban. Kenapa pemerintah masih mengizinkan layanan iklan untuk mempromosikan produk-produk Israel? Nah, niki sulit pertanyaan. Terus yang kedua, bagaimana cara menyadarkan masyarakat menengah ke bawah untuk tidak memakai produk Israel sementara mereka tidak paham siapa Israel Palestina? Niki jaq bareng-bareng silaq. Bareng-bareng araq kan papuq-papuq, misal inaq-inaq, misal ndeq naon, sai Israel, sai Palestina, ndeq naon, ape saq kejadian, leq duah kejaoq, leq julun balen doang ndeq dengah. Nah, ini jaq bareng-bareng, wah, silaq bareng-bareng. Nah, jangan sampai papuq-papuq toaq mempersulit lah. Bareng-bareng untuk sama-sama memberitahu bahwa sekarang terakhir, wah, 11.000, nggih, 11.000 yang sudah meninggal dunia. 11.000 manusia, berarti mangkin mun perai Meke pire, Pak Kadus, aran 3.000, berarti ya empat kali perai Meke, wabih wah. Wabih wah manusia. Nah. Niki tugas bareng-bareng menyadarkan masyarakat menengah. Yang penting bahwa maraq dengan saq ngebeng tulung, wah, mut beli barang-barang produk Israel niki. Sudah tidak berbicara untung rugi mangkin, ya, berbicara tentang kemanusiaan. Ndeq teuntung, muka tak, muka ndeq jual, nusa rugi. Kalau berbicara untung rugi, jangan ditiniq burung terjadi. Kenapa pemerintah masih mengizinkan layanan iklan untuk mempromosikan? Nike jangan naon alasan pemerintah kembeq mengizinkan. Soalan masih secara real, secara fakta, sebagian alat bersenjata leq Indonesia ternyata meli leq Israel endah. Padahal Indonesia ndeqn wah akuin Israel ni jari negara. Taeleq tahun 1955. Israel ndeqman teakui siq Indonesia jari negara. Palestina jaq wah teakui sebagai negara. Nah, badeq jaq memang klausul untung pemasukan, ya, jari alasan untuk mempromosikan, banyaklah. Oke. Nah, ini kan memang dalam sadari betul produk-produk saq eat pendeq beli nike, stop nike, saq jelas-jelas nyata mendukung, nggih. Kan mangkin araq, ya, piaq-piaq jari joraqan. Memilih boikot atau memilih ndeq kadu barang Israel, ndeq kadu Google, ndeq kadu Facebook, ndeq kadu, nike Israel doang eleq nike. Saq eleq teh Israel doang eleq produk kan. Laguq kan nike belum jelas keberpihakan mereka. WhatsApp. Mele te, Facebook nike jelas, selapuq ite ngadu. Jadi yang jelas memang pilah-pilih nembe saq benar-benar dalam hal nike mendukung Israel. Nah, nike mungkin sama Pak Kadus tiang mangkin nyerah kertas nggih, jarin untuk sesi tanya jawab, terutama masalah fikih saq tiang tao jawab. Mun masalah selain fikih jaq ndeq ketao pada jawab. Masalah fikih, bau ente jauq kertas nike, bau simpen leq bale, napi saq kebingungan bau tulis, sai saq suruq tulis minggu depan jauq, yen tak sedia. Mangkin jari mancing kadu kesemaq, ndeq meto nulis. Tiang perhatian nggih, seandai te umur pengajian jelo Ahad silaq. Seandai ente bait umur rata-rata badeq je 50 tahun ke atas. Ye saq ngisi pengajian nike. Jari bajangan ite doang. 50 tahun ke atas. Alhamdulillah. Artin 40 tahun nuju, 50 tahun nuju ke bawah masih mikir. Masih mikir. Masih belo pengalaman. Memang mau nggak mau, nggih, mau nggak mau. Iya, entah. Lalu alhamdulillah di antara sekian banyak nike tiang pelungguh yang dipilih oleh Allah untuk dilembutkan hatinya, diringankan langkahnya, kan. Semua itu bantuan. Oke. Masih belo pembahasan sebenarnya niki terkait dengan hari Jumat niki endah. Terkait dengan hari Jumat. Sekediq doang yaq sampean. Nah, niki. Wa alaika bit tafarrugi yaumal jum'ati min jami'i asyghalid dunya waj'al hadzal yauma asyarifa khalisan li akhiratika. Mun menurut pengarang kitab niki, lagi-lagi pengarang kitab niki aliran lebih ke tasawuf, memang tujuan hati bersih, akhirat doang tujuan. Untuk jelo Jumat, usahaan diriq te pekosong waktu sibuk ojok dunia. Nine mame nggih, nine mame. Karena memang Jumat niki ada keutamaan khusus di hari niki. Tesuruh pekosong diriq dari kesibukan dunia khusus untuk hari Jumat. Jarianan kholison murni saq dalem seminggu niki sejelo murni li akhiratika, untuk akhiratmu. 6 hari misalnya campur baur dunia akhirat, dunia akhirat. Jarian jelo Jumat khusus untuk akhirat. Nine mame. Terlebih saq mame. Misalnya. Ustaz, laguq begawean ke jelo Jumat. Ustaz, laguq ni gawe jelo Jumat. Nah, istighal. Fala tasytaghil fihi illa bimahdil khairi wa mujarradil iqbali ala Allahi. Nah, jadi memang dia tahu terutun badaq si tinggi makom, si tinggi derajat pengarang kitab niki. Tiang diskusian niki bingung separuh. Bingung badaq jaq mbe taoq makom tu tebandingan kance pengarang niki. Soal kan ye ruen gambaran. Mun ite kan sibuk te doang araq. Wah muraqabah saatil ijabati. Sibuk te doang araq muq separuh lupaq te. Mun eleq aturan fikih kan, mun aturan fikih, wa iza nudiya lis sholati min yaumil jum'ati fas'au ila zikrillah. Mun jekem jual beli, jekem begawean eleq bangket, mun wah araq nidaq sembahyang nike araq pertande-pertande sembahyang Jumat, tinggalan. Terus bareh ayat kedue, fantasyiru, mun wah engkah sembahyang langsung nyebar malik lalu begawean. Nah, jadi mun secare dalam Al-Quran atau dalam aturan fikih, wait saq sembahyang nike doang wajib fokusan. Ya, cek. Laguq mun menurut pengarang kitab, sopoq jelo, eleq jelo Jumat, pepenoq akhirat. Nine mame. Kenapa? Wa ahsin al-muraqabah li sa'atil ijabah. Karena terbaik, waktu terbaik untuk mendekatkan diri memang jelo Jumat. Jelo Jumat. Jumat, apalagi mutuah toaq-toaq, wis silaq mutuah toaq-toaq. Ya, aruan silaq lampaq, toko wak itikaf. Wa yasta'idzuhu min syarrin illa istijaba lahu. Nike wi wah pernah tebahas nike al-ijabah nike. Ustaz, kembeq jelo Jumat doang taoq waktu ijabah? Padahal secara hakikat, ye tebahas, padahal secara hakikat, mun wah ye takdir tedakaq ndeq jelo Jumat, sogolan, datengan, dakaq jelo Kemis taoq, dateng. Nah, sehingga terjawab isi Ibnu Athaillah As-Sakandari mengatakan bahwa mun wah Allah kayunan tiang pelungguh atau memberikan waktu pelungguh berdoa, maka Allah sudah menyiapkan jawabannya. Jadi kan entat saq bedoe nike kan Allah eleq petunjukan. Allah ngebi tetau bedoe. Jadi mun Allah ngebi tetau bedoe jelo Jumat, berarti Allah wah siapan jawaban untuk hari Jumat nike. Ya, secara gampang. Ya, kak melet jelo Kemis bedoe, laguq mun ndeq ye waktu ndeq tiniq jelo Kemis nike bedoe. Jadi Allah sudah menyiapkan jawabanmu ketika Allah sudah menakdirkanmu untuk berdoa. Nah. La yuwafiquha muslimun yas'alullahu fiha khairan wa yasta'idzuhu min syarrin illa istijaba lahu. Jika di hari Jumat seorang muslim meminta kebaikan atau meminta supaya terhindar dari keburukan, illa istijaba lahu, maka Allah juga akan menyiapkan jawaban untuk doanya. Menyiapkan untuk doanya. Karing sebaris. Wastash'ir fi nafsika annaka maqsudun bi jami'i ma tasma'uhu minal wa'zi. Mut jelo Jumat, bayangan diriqm. Khutbah saq tebace tehususan untuk diriqm. Dendeq tedem eleq wayen khutbah. Bayangan khutbah nike ite lain tetulis, ite lain tebace. Nah, laguq pertanyaan, mangkin kan khutbah saq berembe malik? Araq khutbah bahasa Arab, wah ndeq paham. Sehingga khutbah saq paling sunnah menggunakan bahasa Arab, laguq saq paling solah no khutbah adalah pesan keagamaan saq bau mengena kepada jamaah salat Jumat nike. Jadi ndeq tetau pahami khutbah mun misal khutbah masih ndeq keruan atau ndeq jelas. Khutbah saq paling solah no khutbah saq sedang, ndeq belo, ndeq konteq. Khutbah saq solah adalah khutbah saq lebih konteq, lebih belo sembahyang daripada khutbah. Nike aturan-aturan yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belo atau konteq. Mun eleq gubuk, menurut tiang lebih cocok konteq khutbah. Mun eleq perkotaan cocokan lebih belo khutbah. Belo dalam waktu. Kembeq nike mun care gubuk misal, mun care misal eleq Perimeke wah silaq contoh. Pengajian wah kereng. Bilang minggu, dua kali seminggu tutuq taoqan. Sehingga untuk hari Jumat memang khusus untuk ibadah, dikhususkan untuk dendeq berfokus eleq khutbah. Mun eleq duah dengan sibuk doang, mun eleq perkotaan sibuk doang. Sehingga waye saq sekali seminggu bedait wayen khutbah lebih belo ndeq menjadi masalah. Malah eleq Masjid Agung kan hampir 15 menit, 20 menit, bahkan 30 menit sekeq khutbah. Nah, ndeq masalah itu. Mun eleq Perimeke tam 30 menit ja, kenoq kesendal. Kesendal, batuk-batuk. Fa innama mislus sholati minad dini kamislir ra'si minal jasadi, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan bermanfaat. Nah, niki sampun tanuq niki Pak Kades kertas niki. Nggih, jarin aden saq bau orek-orek niki tadi. Pertanyaan-pertanyaan fikih lah usia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al lana wa auladana wa talamizana wa ahlana min ahlil ilmi wa ahlil Qur'an wa ahlil khair. Wa la taj'al lana wa iyyahum min ahlis su'i wad dhair. Allahumma nawwir qulubana wa qulubahum binuril ilmi wa nuril Qur'an kama nawwartal arda binuri syamsik innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limasyayikh masyayikhina wa li ikhwanina fillahi ta'ala wa likullil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna qad istauda'naka bima 'allamtana fardudhu ilaina 'inda hajatina. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.